Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál distribui boletin de votu no materiál eleisaun ba órgaun suku tinan 2025, husi nasionál ba munisípiu sira, hanesan Lautém, Baucau, Viqueque, Manufahi, Aileu, inklui RAEOA. Serimónia distribuisaun boletin de votu ne'e hala'o iha STAE Caicoli, Dili, tersa-feira, iha loron 21 fulan Janeiru, tinan 2025. Diretór Jerál STAE Elviro Fernandes Moniz haktuir, tuir dekretu governu númeru 5 barra tinan 2024, fulan Dezembru, iha suku hamutuk 19, maka sei realiza eleisaun suku foun iha loron 25 fulan Janeiru tinan ne'e. Maibé de facto, iha de'it suku hamutuk 18 maka aprezenta sira-nia kandidatura, tanba suku ida propoin hela ho estrutura suku ezisténsia ne'ebé eleitu ona iha tinan 2023. No tuir natureza lei suku númeru 9 barra tinan 2016, no dekretu governu númeru 18 barra tinan 2016, órgaun eleitorál nia kompeténsia maka atu presta apoiu ba iha autoridade munisípiu, partikularmente ba iha órgaun suku sira, asembleia aldeia no konsellu de suku. Dekretu governu númeru 5 barra 2024, 26 de dezembru, hamutuk suku 19 maka sei hola parte, ka sei organiza eleisaun órgaun suku ida-ne'e iha dia 25, 2025, 25 de janeiro 2025. Mas de facto, iha de'it suku 18 maka aprezenta nia kandidatura, tanba suku ida hela, propoin atu hela de'it ho estrutura suku ezisténsia ne'ebé eleitu tiha ona iha tinan 2023. Entaun, husi suku 18 ne'e, sei eleitu 87 membru konsellu de suku. Ne'ebé kompostu husi xefe suku 18, lia-na'in 14, joven mane 14, joven feto 14, xefe aldeia sia, delegadu sia, no delegada sia. Suku 18 ne'e maka Kurai Rako no Karahili iha munisípiu Aileu, Huilai, Kaibada Makasae, Uiraumata iha Baucau, Puetete, Lodudu, Puetete Vila, Puetete no Koliati Leten iha Ermera, deskulpa, ho Asulau iha Ermera, Baduru iha Lautém, Lakumesak iha Manatutu, Iliheu iha Manatutu, Tahubei iha Manufahi, Monemeko no Kutete iha RAEOA, Makadiki Waitame no Makadiki de Baixo iha Viqueque. Eleisaun ida-ne'e sei partisipa ka iha eleitór hamutuk 24.126 eleitór maka sei ezerse nia direitu iha 25 Janeiru 2025. Husi prosesu aktu eleitorál ne'ebé la'o tiha ona iha aprezentasaun kandidatura ba xefe de suku hamutuk kandidatu 55, kompostu husi mane 52 no feto tolu, três. Exelénsia sira hotu. Tuir natureza lei suku númeru 9 barra 2016, no dekretu governu númeru 14 barra 2016, órgaun eleitorál nia kompeténsia maka atu presta apoiu, ka presta asisténsia ba iha autoridade munisípiu, partikularmente ba iha ita-nia órgaun suku sira, asembleia aldeia, no órgaun, no konsellu suku, iha prosesu konstituisaun de meza, aprezentasaun kandidatura, prosesu eleisaun, kontajen, no apuramentu rezultadu. Maibé la'ós ida-ne'e de'it, órgaun eleitorál sira, hamutuk ho Ministériu Administrasaun Estatál, presta mós asisténsia sira seluk, hanesan fornesimentu materiál eleitorál sira, lojístika eleitorál, apoiu finansiamentu hodi fasilita atividade preparativu sira, hahú husi prosesu preparativu to'o iha tomada de posse ba iha órgaun suku sira. Apoiu no fasilita divulgasaun informasaun kona-ba kalendáriu eleitorál ninian, no kapasitasaun ba ita-nia ofisiál apoiu suku sira, ofisiál apoiu STAE, ne'ebé sei servisu iha suku no aldeia, no membru meza eleitorál suku, no membru meza eleitorál, asembleia aldeia sira. Servisu ida-ne'e hala'o, servisu hamutuk, órgaun eleitorál, ho Ministériu Administrasaun Estatál, partikularmente iha Diresaun Jerál Desentralizasaun Administrativa, no mós autoridade munisípiu sira, hahú husi inísiu prosesu dekreta loron eleisaun ida-ne'e, to'o ohin loron, atividade ida-ne'e maka la'o hamutuk, ami hala'o i la'o hamutuk. Exelénsia sira hotu. Enkuantu Prezidente Komisaun Nasionál Eleisaun CNE, José Belo hateten, molok tama ba iha eleisaun halo uluk edukasaun sívika, esplika klaru ba komunidade sira, atu nune'e labele mosu dúvida iha loron eleisaun. Tebes, timoroan hotu. Mezmu suku oituan maka tuir eleisaun, aldeia oituan, maibé ita-nia substánsia oinsá para atu habelar nafatin, oinsá para atu bele preparasaun eleisaun nian di'ak, sai nafatin komitmentu Estadu nian. Tanba ne'e mak prosesu eleitorál, agora ne'e ita tama ba faze ida distribui materiál sensitivu ho mós sensitivu. Maibé antes de, señór Prezidente sira, autoridade, hamutuk ho administradór postu sira, i liuliu husi parte nasionál, ho ami komisáriu sira, ami sente di'ak prosesu ida dinámika iha kraik, aprezentasaun kandidatura, konkordánsia entre sira, liuliu aldeia ida ba suku ida, ho kestaun ita-nia istória ne'ebé diferente, kultura ne'ebé diferente, ida-ne'e mós sai hanesan prosesu balu, ne'ebé dinámika iha kraik. Maibé, ho Prezidente Autoridade, liuliu diretór, ho Ministru Estatál, ho vise sira-nia matenek ne'ebé ita iha, koordena malu nafatin mós ho CNE, ita konsege ultrapasa prosesu tomak ne'ebé iha kraik i kandidatura ohin ne'e kompletu ona para atu tuir eleisaun. Ami ho STAE, diretór jerál STAE, ho diretór sira iha munisípiu, ami sempre koordena malu para suku sira ne'ebé atu tama ba eleisaun, ita halo mós edukasaun sívika, ezersísiu uitoan, esplika mós simulasaun ne'ebé sira atu aprezenta, atu sai suku, atu saida, sira-nia direitu, sira-nia devér, responsabilidade, ita konsege halo, i sira mós a par di'ak atu nune'e para ba eleisaun karik, la'ós sé mak manán, sé mak lakon, maibé só kude eziste, oinsá para atu bele administrasaun iha kraik bele la'o. I orsida mós, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru foka liu ba iha munisípiu. Ninia vizita aban-bainrua ba ne'ebá, tanba ne'e maka eleisaun sira hanesan ne'e, eleisaun ida hanesan indikadór oinsá para preparasaun ita-nia. Ita abitua ho kultura ida-ne'e. Entaun eleisaun sira tuirmai la tuir eleisaun munisipál, podér lokál, prosesu sira-ne'e ita informadu. Ita sente di'ak sé mak ita hili, sé mak ita fó sira-nia votu, oinsá para atu ukun rai ida-ne'e, hotu iha nosaun ne'ebé hanesan. Tanba ne'e maka STAE, ho CNE, liuliu, mezmu ita la diretamente halo, maibé apoiu sempre ho autoridade, asistente ne'ebé ami-nia diretór CNE sira iha munisípiu, sempre ho apoiu, tanba ne'e mak kada tinan, kada tinan ne'ebé eleisaun iha, kualidade sempre aumenta ho ne'ebé. Ne'ebé ha'u hanoin, ita simu regulamentu, lei ne'ebé agora iha, ita halo ida-ne'e. Ita la ko'alia dehan lei aban-bainrua mai, oinsá, agora ita halo ida ne'ebé iha, asegura dehan, tanba ne'e mak polísia, hanesan seguransa ba ita hotu, ita-boot sira mezmu uitoan, maibé ita-boot sira-nia realidade, servisu ba Estadu ida-ne'e importante tebes, i ema hotu sente di'ak, kuandu estabilidade la'o di'ak, ema hotu fó sira-nia votu di'ak, Ne'e espíritu ida ne'ebé ita tenke kaer. Entaun ha'u kala kata parabéns ba ita hotu, señór prezidente sira, liuliu señór vise-ministru, organiza eleisaun sira ne'ebé liubá, i eleisaun ida-ne'e susesu ba ita, iha 2025 susesu tan dala ida. Obrigadu barak ba hotu-hotu nia atensaun. Portantu, Empreza Gráfika Nasionál LDA hetan fiar husi Ministériu Administrasaun Estatál ba matéria operasaun fornesimentu servisu imprimisaun boletin de votu ba eleisaun lideransa komunitária, boletin xefe aldeia ba delegadu no delegada, boletin ba juventude ba feto no mane, inklui imprime banner, sticker no akta. No livru anuál formasaun ne'ebé sei uza iha eleisaun suku ida-ne'e, entrega boletin de votus ba STAE ne'ebé sei distribui ba munisípiu ualu iha territóriu Timor laran tomak, hanesan iha aneksa númeru 1, ba kuantidade folla no livru ba boletin de votus, ho totál suku 18 no totál follas. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.